dan ninport ki sirkonstans to kapav pe retrouv twa, napa dekouraze, pa bes lebra. Die enn bon Die. Koumsa nou apel li Bondie, parski li donn zis seki bon, li fer zis seki bon. Alor, resezi twa, resezi twa, remersie Bondie pou so bann bienfe, fer li konfians. E okip twa, okip twa servi Bondie, aret apitwaye twa lor to sor. Ou kone ki par ki to kapav pe pase, li fer dimal, parski to tousel kapav konpran e resanti seki pe pase odedan de twa. Wi, santiman la, li la, lemosion la, li reel. Me to ena enn lafors an twa ki boukou pli pwisan ki tou bann lopresion ki kapav ena otour de twa. To ena an twa le Sintespri, lapwisans vivifiant ki finn resisit Zezi Kris dan lemor, li abit dan to lespri. To enn sel. Nou indisosiab avek le Sintespri. To kone to lekor se le tanp di Sintespri e ki li resanti tou seki to resanti, parski zot indisosiab. Laparol de Die, li penetre la kot separasion la mwel ek lezo. E li kone kot lam koumanse, kot lam fini. Le Sintespri ki abit an twa, se lespri de konsolasion, se le konsolater ki Zezi Kris finn avoye afin ki nou pa tousel lor sa later la. Alor, les le Sintespri fer so travay, konsol twa. Li pa blam twa. Labib dir koumsa, Die kone qu'on ne fait que de poussière. Li kone ki nou pou pas par bann sirkonstans ki kapav abat nou, ki kapav bouz nou. Me li promet nou ki nou pa pou tousel dan sa bann sirkonstans la. Alor, resezi twa, relev to latet. David dir, "Louez l'Éternel, mon âme, louez l'Éternel." Koumans ador Bondie, dir li mersi pou tou so bann bienfe. E se pa grav si bann kiksoz pa pe tourn dapre to azanda, ki pa pe tourn dapre seki twa to ti anvi. Aprann fer Zezi konfians e les li fer seki li anvi. Le Sintespri odedan de twa, se lapwisans ki finn resisit Zezi Kris dan lemor. Se lapwisans ki transform bann vetman de dey an vetman de fet, ki transform bann lasand an diadem lor nou latet. Se fer enn sourir, pans le Sintespri ki abit odedan de twa. Les li renouvel twa. Les li soufle lor twa enn souf nouvo. Eski to leker pe fer mal? Les li geri twa. Si ena dimoun rezet twa, Die inn adopte twa. Si ena dimoun pa kontan twa, Zezi Kris inn mor pou twa, par amour. Li dir enn vre kamarad, se selwi ki donn so lavi pou lezot, pou so bann kamarad. To pena kamarad? Zezi Kris kapav to meyer kamarad. Parski li finn akonplir seki linn dir. Enn veritab kamarad, li donn so lavi pou lezot. Li donn so lavi pou twa. To pa san ami. To ena Die le Per, enn papa ki inn adopte twa, ki kontan twa. To ena Zezi Kris, to gran frer, to meyer kamarad. To ena le Sintespri, le konsolater parfe. To pa bizin lom, to pa bizin kopinn. To bizin Zezi. E kan Zezi pran lapremier plas, lezot kiksoz zot swiv otomatikman. Okip twa avek Zezi. Okip twa de so rwayom. E krwar mwa, li pou okip twa extra bien. Lape de Die avek.